Hei takrok pukra hai kyang narong baga hanya hai koktang kwtal tubuan ni tinin narong bagai tinini koktang kwtal ni bumka lidarsib obab do sini tirpra hawa tipra sarang bisingo lidarsib obab apnan tei kaisa koktang sei na ka phaji khana nyalen lidarsib obab tipra sarok lidarsib obab rang pusa sama hamlaya sobab rang na salayo rang bai pajago jati dofa ha osogoi tongo Serangnya simi nugui paimani tipra saro thengrung thengmani kesaka kerang kufur hinlayui dofa bai dofa walai bulayui jati siniya dofa siniya bono sing neta lidar hinmanya tabo bo lidarsib ni obab khu lidar ni upo jokto korui khu bono no hino lidarsib obab tipra sarok nangjak obisap hamjak ma korui khairok ma korui takuk bai takuk nakar ma korui hingsa mangsago kupulung goja kepal bikira totra raja sakno hamjak tei bunya hamjak ya dofa yok sama abonyo manye rangri ni bagui simi se lidar jati dofa ha rok bai khai bakpar bini bumungo lidarsib obab dofa na phalui salai mase lab gore naison daga jaitomon longka wa thangkai jotomo rabon tei dulna rungya sapna ni rungya neta lidar se sabja geraya seja lanyani musub lanyani abo simino te prasani tabo bo lidar kaham korui khu rang pusa baimang pajagui tongkhu abono hino lidarsib obab dofana phalui sama nango pap bohog ni bagui siar ni bagui simi se khasi tonglayo himui netale hino lidarle hino yasi suruimang kok sawo bunyo temazat neta asuk du nyambar borok de salok manai sorkar lidar bangma khai khini yong bangtui abose upojokto khai korui tirpura hawo lidarsib obab মন্ত্রী রকসে পুরা ইয়া হাপ পুফুরো তাইবা লিডার আসাইনাই দফা yok sama hano mancinai bunyi dofha khai lidarsib abus sini dofha khai abobo nikhus ha dofha hinui phale phailayo rangbai paijagui kemai thangbayo lidar ni category se korui abo se neta hintongo himui bonono hino lidarsib obab tabu nungridi aboni jobab hambai tinini lidarsib obab ni koktang orom paikha takrok bukrok haike narong bagang tei khana tong nai thong tubi phaitongo naising tong nai tongi hambai